Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimek ken agtalna kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Dagiti ngipen ti Kima. Nagbalinan a pagsasao ti kaadwan ubing, at ilaeng kimat ti saan a mabalas. At damutan dagiti istorya maipapan iti pannakabalin nga ipaay kano dagiti ngipen ti Kimat. Ni Ramon ket may salaeng agagangay a mannalon. Agbibiyag iti simple ngem kanayon ariribuken dagiti managdakdakes nang runa no panagaani ken no mapaadunan dagiti taraken na adingwen. Iti maysa nga aldaw ken Kabsat, kasi tisigod, adda kami manen. Kabsat, medyo nakisang ti ani ita. Kag ngawan ti maitad ko kada kayo. Awan ti parikot iti dayta kabsat. Ngam alaen me, ti ina ken ti asawa. Anya, ni, apay nga ngalaan nyo ida? Isuda ti dusahan me, gapu iti panagimot mo. Kabsat, saan kayo ngayong imutan? Ibagbagak lang tagpaiso. Naimot ka. Iso kapilitang yarod niya alaen me ti ina ken ti asawa. Saan? Saan ko ma? Pangasiyo. Saan yung alaan ti ina ken ti asawag? Bueno, ipaay mo nga rod ti masapol me. Mabalin ka de. Sige. Alaan nyo na ti kayat yo. Basta saan nyo nga ikuyog ti ina ken ti asawak. Nalabusan dagiti tulisan. Dandan ida tayo met na lumukar ti mang bibiyag kadakwada. Kuan nga ron nanding. Kinapod na. Inakukos da amin dagiti dingon ko. Anya? Day tatagpaiso nanding. Iso aparikot ko man ti may papanita abastume. Ay na, no naalak la ko man dagiti ngipen ti Kimat. Labanak kita. Ha? Ngipen ti Kimat ko nang? Wen Ramon, ngipen ti Kimat. Kunada nga anting-anting ka no ti ngipen ti Kimat. Kat no maalak day mabalin ko na labanan dagiti tulisan. ay jak amon agpaysuwen no saan ti maipapan ka dagiti ngipen ti Kimat anak ko. Ngem nabayagan nga da sao maipapan ka dagita. Ha? Ngem awan pa iti uray asino a nakakita iti ngipen ti Kimat. Nanang, interesado ako kadagiti ngipen ti Kimat. Anya, Day tatagpaiso, nanang. Tanupod no dayta, ket maalak. Masalakniban kayon, kontra kadagiti tulisan. Kastamat na masalakniba kung dagiti kalugaran tayo. Sao-sao laeng ti may papan iti dayta, Ramon. Linda, Saan nga agpaiso ti may papan kadagiti ngipon ti Kimat? kasanon, nagpaypaiso mat gayam. Awan mat siguro ti dakes na nagpaspasara ka. Saan ka di? Anya ka kadi, Ramon? Saan ka kumaamamat pati kadagiti sao-sao? Awan mat ti mapukaw kanyak no bilang tamamati ak Linda. Iso pa nagkunak, ket awan ti dakes na. Madanaganak, nanang. apay aya anak ko. Panagkunak ket disidido ni Ramon amang sapol kadagiti ngipon ti Kimat. Anya, Kayat nakano amaala dayjay nga anting-anting. Tapno malabanan na dagiti tulisan. ay, Apay anagsan na ay kayo iti naunag, nanang. ay jak mat maawatan ti magig. Linda anak ko. Agtibtibayo ak. Kat jak ammo no apay. Dayjay nga. Nagkurod ka nagkimat man. Sabay na ko ma. Mayroon na nga ha? Nakimat dayjay po unti kayo. Mapana kadago si Jay. Darasak. Sabay lang ko mata makitak di natingipon ti Kimat. Tapno maalakon. Ayan nga ta dito tingipon ti Kimat.
Makita ko ma. Makita ko ma. Nanang, itay pa'y ngururayak ni Ramon. Ngam aging ga itak at di pala si Mangpat. Ay, una yun ni Ramon nga anak ko. Amkag nga amangan no anya ti mapasamakan ko na, nanang. Linda. Inaksan surutan ije bangkag. Ay, saan? Delikado. Agsasaruno ti panaggurood kan panagkimat na. Narigatan. Amangan no anya akit ni ti mapasamakan ka. Saan samot niya agpaiso ti may papan kadagit ingipon ti kimat, Ramon? Sikatin ang ibaga kanyak iti dayta. Ngam kasla maupay kamatan. Ay, nabayagan na sapsapulag dagit ingipon ti kimat. Nga maging gaita, jak pala nakakita. Nanding. Iso asarda nga ako na sapulin dagit ingipon ti kimat. Nabannog ako niyag sapsapol. Nga maging gaita, kajak pala nasarakan. Sa dino ti kunam apapanam, Ramon. Ijay kabakiran. Anya ti aramidom ijay. Mapanak mangayo. Ken agano. Awanin tabas to tayo. Ngam Ramon, nakuyom ti langit. Amangan no agtudo. Linda, di na kumalapdan. Awanin ti makan tayo. No saan kong aramidan ti kastoy. Ramon, Ala, mapanak kong bakit. Di kagdanag. Tagsubliak mo't ladagos. Isulaway. Nagtudon. At laakmotan dito kabakiran. Sabay. Lot nga, daso ka nagparangit isang wanak. Anya ti kaya tasawin nito. Napagad ti kaadam dito'y kabakiran, lalaki. Ha? Nang runa, kat agtudtudo. Nagpipigsapay ti gurrood, ken kimat. Sino ka? Saan ka kuma nga agbutan? Siya, ti engkantada amang bambantay, iti daytoy akabakiran. Anya? Dayta ti agpayso. Kasayaatan no agawid kan, sakbay ama isagnak ka. Sana ka mabalin nga gawid. Anya? Mabasag ti panunot mo. Agpaspasarak ka. Bareng no makitam dagiting ngipin ti kimat. Amo, tipod no agagarak. Kas itinakunakon, mabasag ti panunot mo. Ngam anya ti makagapo. Apay akayat mo amaala dagiting ngipin ti kimat. Kaya't kopalsun dagiti tulisan. Dakas ti panggap mo. Maisagmak kalaan. Anya? Kasayaatan no agawid kalaangan. Tano patuluyam ti magsapul kadagiti ngipin ti kimat. Kat patuluyam ti panagbalas mo kadagit ibagbagam at tao. Si kamot laan ti maisagmak. Tsaka kaskaso tin baga na dyan, engkantada ka. Basta patuloyan lang. Aba nakimat akayo, kat natumban. Kartinak ti mapanitayan tinatumba akayo. Sapay lang kuma. Tamakita kong nagitingipan ti kimat. Ayan nga ta dito. Dakita. Isulakit di dagita dagitingipan ti kimat. Nas ka na maalak. At daita, naalak kong nagitingipan ti kimat. Agsubla akong itilugan mi. Kabalak to napatayon dagiti tulisan. Patayag amin ita. agpay sugayam dagiting ngipin ti kimat. Kung naktumot ngamin kan ka, Linda. Katsak itan ti kasiglatan, taddan kanyak dagiting ngipan ti kimat. Ramon, apay akas tamatan ti. Hadda ka na dagitawan ng bay na tulisan. Agsagana da ita, tapar magag-idan. Syakti sangon nyo! Nagturag kan, Ramon? Babaen ka dagiting ngipan ti kimat nga da kanyak.
makuryente kayo amin! Ang pakurinto yung saan kiniraman! Matay kayo! Itatanatay kayo! Awalan ti Balyo Pay! Awalan! Apay ngay, saan mo't lang nagsardan ti kuryente nga agtawad ka dagiting ipon ti kimat nga da kanya. Diyos ko, mariknak makurkuryente ako. Apa yan? Natin mapasara. Makuryente ako talaga to. Naimatangan nga rood dagiti lumugar tinapasamak ubing. Naglaok aragsak ken liday tinariknada. Ragsak gaputan na parmek ni Ramon dagiti tulisan amang parparigat kadakwada. Ken ladingit gaputan na iraman metlaeng ni Ramon ana isagmak. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Computer Recording Technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.